bwino nthawi zonse. Ambuye olemekezeka George Desmond Tambala, mwaulemu ife ananu tikukupemphani kuti mutitsogolere mwambo wa nsembe ya misayi. Mukhale omasuka ndipo takulandirani. Zikomo. Timirire tonse. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, lero mwana amene watibadwira wadzionetsa ku dziko lonse lapansi. Lero ndi chaka cha Epifaniya mu mpingo. Epifaniya ndiye kuti Mulungu wadzionetsa kwa anthu. Mulungu amene anali wobisika tsopano tamuona ndi maso, tamukhudza, tatidya naye, tiyenda naye. Mulungu wakhala pakati pathu. Ndipo leronso kwa inuyo ana kapena achinyamata ndi tsiku lanu, chifukwa mwanayu watibadwira tonse, koma mwanjira yapadera wabadwira inuyo. Amene akubwera kudzamuona mwana ameneyu ndi anzanu amene achoka madera osiyanasiyana. Atatu mwa iwo ndi anzeru akummawa amene adalondola nyenyezi. Tiyeni tikaone mwana, akutero abale athu amenewa. Koma kuona mwana wa Yesu kumatanthauzanso kuti aliyense mwa ife tikhale ndi mphatso. Anzeru akummawa adabwera ndi mphatso. Kodi inu ana inu kapena achinyamata ndi mphatso ya mtundu wanji imene mufuna kupereka kwa Ambuye Yesu? Mwabweretsa chiyani kwa Ambuye Yesu? Aliyense mwa inu adzifunse kuti kodi pamaso pa Ambuye Yesu ndi ndi chiyani choti nimpatse. Ambuye Yesu akudikira mphatso yanu, monga anzeru akummawa adapereka mphatso, inunso mupereke mphatso. Kwa ife tonse a Khristu, chaka chimene chinso chimatikumbutsa udindo wathu ofalitsa uthenga wabwino. Monga anzeru akummawa aja adamva uthenga kuti kwabadwa mwana, alipo anthu ambiri amene sadamve kuti kuli Ambuye Yesu pansi pano. Sadamvepo uthengawo, kapena ngati adawumva uthengawo adawumva moperewera kapena molakwika. Kwa ife tonse amene tili muno akuluakulu, tinafenso tidzifunse kodi uthenga wa Ambuye Yesu wafikira pa dziko lonse lapansi? Ambuye Yesu wadzionetsa kwa anthu onse apa dziko lapansi? Ndiye tisanapereke nsembe ya misa tiyeni tilape kuti tipereke ndi mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri, pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa, ndachimwa kupambana. Chifukwa chake ndikupempha Mariya kulipoda, angelo oyera onse, ndinu nomwe abale kuti mundipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Ambuye
Tipemphere. Inu Mulungu wathu mudaunikira anthu a mitundu ina kuti azindikire mwana wanu pakuwatumizira nyenyezi watsogolera mchira. Tikupemphani ife amene tidayamba kale kudziwani, mutikhazikitse mchikhulupiriro chanu ndi kutiperekeza mpaka tikaona ulemerero wanu kumwamba. Mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ni Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba. Yerusalemu watsopano amene mneneri atifotokozere kuwala kwake. Akufanizira ekleziya wa Mulungu amene adzaunikira ndi kusonkhanitsa anthu a mafuko onse, powasonyeza kuwala kwa Yesu Khristu. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Iwe Yerusalemu, dzuka, wala, kuwala kwako kwayamba. Ulemerero wa chauta wakuwalira. Mdima udzabimpha dziko lapansi. Mdima wandiweyani udzagwa pa anthu a mitundu ina. Koma iwe chauta udzakuwalira. Ulemerero wake udzaoneka pa iwe. Anthu a mitundu ina adzatsata kuwala kwako. Mafumu adzalondola kuyezemera kwako konga dzuwa limene likutuluka kumene. Yang'ana pozungulirapo ndipo uone zimene zikuchitika. Onse akusonkhana kuti abwere kwa iwe. Ana ako amuna adzabwera kuchokera kutali. Ana ako akazi adzatengedwa m'manja ngati ana. Adzaona zimenezi ndipo udzakondwa. Mtima wako udzalumpha ndi chimwemwe. Chuma cha mayiko onse chidzabwera kwa iwe. Kudzafika mtindiri wa ngamira, ngamira zing'onozing'ono, kuchokera ku Midiyamu ndi ku Efa. Onse a ku Seba adzabwera ndi golide ndi lubani, ndipo adzatamanda chauta mokweza mawu. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu, Timba nyimbo ya Salimo, ndipo tonse tidziyankha kuti
adadzapulumutsa anthu onse, osati Ayuda okha. Mawu a kalata ya Paulo oyera kwa Aefeso. Abale, mudamva kuti mokoma mtima wake Mulungu adandipatsa ntchito yolalika pakati panu za kukoma mtima wakeko. Adandululira chinsinsi chake. Chinsinsi chimenechi anthu a mibado yakale sadachidziwe, koma Mulungu wachiulula tsopano mwa Mzimu Woyera kwa atumwi ake oyera mtima ndiponso kwa aneneri ake. Chinsinsicho ndi chakuti mwa Uthenga Wabwino anthu a mitundu ina ngoyeneranso kulandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi Ayuda. Pamodzi ndi Ayuda ali ziwalo za thupi limodzi, ndipo mwa Khristu Yesu amalandira nawo lonjezo la Mulungu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adabadwira m'mudzi wa Bethlehem m'dziko la Yudeya pa nthawi imene Herode anali mfumu ya dzikolo. Yesu atabadwa, akatswiri ena anyenyezi adadza ku Yerusalemu kuchokera kuvuma. Iwowa anali kufunsafunsa kuti ali kuti mwana amene wabadwa kuti akhale mfumu ya Ayuda. Tidaona nyenyezi yake kumvuma ndipo tabwera kudzampembedza. Mfumu Herode atamva zimenezi adavutika kwambiri, ndipo anthu ena onse a Yerusalemu adavutika naye pamodzi. Tsono iye adasonkhanitsa akulu a ansembe onse ndi aphunzitsi onse a malamulo a Mose, nawafunsa kuti, kodi mfumu yolonjezedwa ndi Mulungu ija idzabadwira kuti?
Iwo adati, ku Betelehemu mudzi wa ku Yudeya, pakuti mneneri adalemba kuti, iwe Betelehemu wa m'dziko la Yuda, sindiwe wang'ono konse pakati pa akulu olamulira Yuda, pakuti kwa iwe kudzachokera amene adzaweta anthu anga Aisraeli ngati m'busa. Pamenepo Herode adawayitanira paseli akatswiri a nyenyezi aja, nawafunsa za nthawi yeniyeni imene adaona nyenyeziyo. Ndipo adawatumiza ku Betelehemu nawawuza kuti, pitani kafunsitseni za mwanayo, mukakampeza mudzandidziwitse kuti inenso ndidzapite kukampembedza. Anthu aja atamva mawu a mfumu adanyamuka, ndipo nyenyezi ija imene adayiona kufuma idawatsogolera mpaka idakafika ndi kukayima pamwamba pamalo pamene panali mwanayo. Atayiona mwanayo ali ndi mayi wake, ndipo adagwada pansi nampembedza. Pamenepo adamasula katundu wawo nampatsa mitulo ya golide, lubani ndi mafuta a myure. Mulungu adawachenjeza m'maloto kuti pobwerera asadzerenso kwa Herode kuja. N'chifukwa chake anadzera njira ina pobwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Idatha misa ino kapena madzulo ano, wina atakufunsani kuti kodi uthenga wa lero umati chiyani. Ena atha kulongosola bwinobwino zimene tamva uthenga wathu wa lero, koma ena mwina ayiwala zimachitika. Ndiye musayiwale uthenga umenewu. Ndingofuna kuti nditambasule pang'ono, ndikufotokozereni pang'ono makamaka inu anyamata ndi atsikana amene muli kuno, komanso ife tonse tafika kuno ku nsembe ya misa, akuti nthawi imeneyo m'mudzi wa Betelehemu, mukudziwa kuti Ambuye Yesu anabatira ku Betelehemu khola la ng'ombe, koma kumene anakulira Ambuye Yesu si ku Betelehemu. Atachoka ku Betelehemu anapita ku Nazareti. Ndiye kumeneko akuti ku Betelehemuko anali asanachokeko kupita ku Nazareti. Ndiye kumeneko kudamveka mbiri, kudabwera alendo amene anachokera kutali kwa basi, anzeru akummawa. Akuti amene anali akatswiri a sayansi ya nthawi imeneyo. Inu ku sukulu mmachita sayansi yoyang'ana nyenyezi, sayansi yoyeza miyala, sayansi yokhudzana ndi masamu. Ndi amenewa tingane kuti anali akatswiri oyang'ana nyenyezi komanso oyang'ana za zosova zimati kusova masamu. Anachokera kummawa ndikuti ku Betelehemuko kumayang'ana kummawa kumene timati ku east. Dziko lake silikudziwika kuti nalire ndiliti, koma kummawa. Ndi anthu aja adafika ati adamva uthenga kuti kwabadwa mwana. Ine ndikufunseni inu anyamata ndi atsikana muli pano, mwabwera kuno chifukwa nanunso mwamva uthenga oti chabwino kulimisa. Uthenga mwaumva, koma uthenga wina umene mwamva inu ndikuganiza kuti ndiwamva kuti kwabadwa mwana, chifukwa mwana ameneyu siwobisika kapena kuti mbise. Ndi akuti tamva uthenga kuti kwabadwa mwana amene adzakhala mfumu ya Ayuda. Anzeru akummawa amenewo ndi anabwera kuyenda pansi, atayenda mitunda itali
chimene chimalondola patsogolopo ni nyenyezi. Inu mwamva kuti kwabadwa mwana kuno. Chimene chakulondolerani kuti mudzakumane ndi Ambuye Yesu, aliyense mwa inu pali nyenyezi ina imene yamulondolera. Kutheka kuti nyenyezi ina ni makolo anu amene anakuphunzitsani chikhulupiriro chanu, amene anakuthandizani kuti mubatizidwe, amenewo ni nyenyezi kwa inu. Komanso aphunzitsi amene mwina pokonzekera kulandira ukaristiya, kulandira ulimbitso, alipo aphunzitsi amene anakulondolerani kuti Ambuye Yesu ndi awa kudzera kuphunzitsani kumeneko. Zimenezi ni nyenyezi. Komanso mwina pakati pa inu pali nyenyezi zina anzanu amene amakulondolerani kwa Ambuye Yesu. Chifukwa pali ena amatilondolera ku chiwonongeko, amationgolera ku chimo. Koma amene amatilondolera kwa Ambuye Yesu, amene waso ni nyenyezi. Ndiye kuti tikusowa nyenyezi zosiyanasiyana. Inunso mukhale nyenyezi kwa ena. Anthu akufuna akumane ndi Ambuye Yesu, koma kuli ndima, sakuona bwinobwino kuti Ambuye Yesu ali kuti. Amene mungathe kuwalondolera ndi inuyo, musachite manyazi. Nthawi zina inuyo achinyamata ndatsikana, ndikati achinyamata ndatsikana muli pano inuyo ana, pena pake mmachita mantha kuwaonetsa anthu kuti ndinu akhristu kapena ndinu akatolika, mmabisala. Nyenyezi simabisala, nyenyezi imaonekera poyera. Ngakhale mwezi ukakha kuti watuluka usiku uja umabisala, dzuwa limabisala. Ndiye ngati munthu kuti ukhale nyenyezi kwa anthu ena, wena ka munthu olimba mtima udzionetse pa ena kwa anthu onse kuti ndine Mkhristu, osachita manyazi. Kamuli ndi chizindikiro choti ndinu Mkhristu kandi korona, valani. Anthu akaona kolonayo amba kufunsa, mwafotokozere, pamenepo mwakokera kwa Ambuye Yesu, ni nyenyezi imeneyo. Khalidwe lanunso likhale lokokera anthu kwa Ambuye Yesu. Nyamata kapena mtsikana amene ali wa makhalidwe oyipa sangakhale nyenyezi kwa ena, awayika anthu mu mdima. Akuti anzera kummawa anatsogoleredwa ni nyenyezi. Mukhale nyenyezi kwa anthu ena. Kachiwiri akuti atafika kwa ali pa ulendo, atafika ku dera limeneli ku Betlehemu, kunali mfumu inake Herode ameneyu anali munthu wovuta kwa basi, wa Jerasi. Munaonapo munthu wa Jerasi, kapena mati nsanje kapena kaduka. Anthu amene sasangalala anzawo akamaona zabwino. Ndiye Herodeyo akuti atamva kuti kwabadwa mwana, akuti iyeyi adavutika kwambiri. Komanso anthu onse mu Yerusalemu adavutika naye pamodzi. Kodi abale, ndikufunseni na amata ndatsikana, chifukwa chani Herode ndi anthu ake anavutika mu mtima? Akuti kuvutika pachichewa tikati kuvutika mu mtima ndiye kuti kukhala ndi nkhawa, kuchita mantha, simomwe. Chifukwa chani anavutika mu mtima? Chifukwa choti Herodeyu adamva zoti kwabwera mfumu ina, mfumu yo imene amayidziwa amafuna akhale mfumu yake ndiye yemweyo, amafuna akhale yekha, samafuna so kukhale mfumu ina iya. Ndi adavutika mu mtima. Kodi abale, akanamvetsa kuti wabwerayo ndani, sakanasangalala, akadachita phwando kaya, akadakondwera kuti kwabwera Ambuye Yesu, koma sanakondwere, adavutika mu mtima. Zimachitikatu kuti chinthu chomwecho chabwinobwino wina kusangalala nacho, wina kumvutitsa chinthu chomwecho. Tikunama ngati kandi sukulu yomweyo, ena sukulu amapita ku sukulu kuja akusangalala kuvina kuti tikaphunzire, ena akamadzuka mmama kuti apite ku sukulu ngati kuti akupita ku nkhondo.
kuchita mantha, kumazemba, kumabisala, kumanamiza makolo kuti nali ku sukulu sanapite ku sukulu. Sukulu yomweyo, masewera omwewa, ena masewerawa amaona ngati ndi mtanda wakulu kwa basi. Koma ena masewera omwewa kupindula nawo, kumapita nawo ku China, kumapita nawo ku Ulaya kukasewera mpira. Zomweso, chinthu chabwino chomwecho wina amapindula nacho, wina amatani amavutika nacho. Mwana wabadwa, anthu amayi Maria ndi Yosefe akusangalala, abusa aja mukumbukira akusangalala, koma Herode ndi anthu ake adavutika mu mtima. Ndiye ndikufunseni inu amata ndatsikana, komanso tonse amene tabwera kuno kutchalichi, kodi zimene zimatisautsa ndi zotani? Tiyambe ndi Ambuye Yesuwa. Kodi kubwera kwa Ambuye Yesu kumatichita disturb? Musayankhe, tisayankhe. Chifukwa pali umboni waukulu. Mukawerenga Marko 5, muzapeza munthu uja amene amamutchula kuti chiwanda chikhamu Legion. Ujana Ambuye Yesu anamuchotsa ziwanda uja. Akuti ataona Ambuye Yesu anena kuti mwabwera kuzationonga. Mukumbukira? Ambuye Yesu abwera kuti azamuthandiza muchotse ziwanda. Ndi akunena kuti kodi mwabwera kuzationonga? Adavutika mu mtima. Kodi Ambuye Yesu akakufikirani inu mmakhumudwa, mmavutika mu mtima? Ngati mumavutika kapena kukhumudwa, chonde tiye tisinthe. Chifukwa ngati pali mwayi waukulu umene unafika pa dziko lapansi pano, ndi mwayi wokumana ndi Ambuye Yesu. Amene amataya mwayi umenewu yekha wadzibweresera tsoka. Chifukwa choti Ambuye Yesu tikakumana naye, anthu amavutika mu mtima chifukwa chani? Tikakumana ndi Ambuye Yesu amatiuza kuti tisinthe, tisiye tchimo. Ndi anthu ambiri zimene samafuna, amavutika mu mtima. Chifukwa Ambuye Yesu tusamanyengerera. Akakumana naye amanena kuti chabwino ndakukhululukira, koma usakataninso, usakachimwenso, siya chimo. Ngakhale Yohane Mbatizi mene amalalika ku Yorodani kukonzekera kuti Ambuye Yesu akubwera, amauza anthu mawu aulemu. Sanauze kuti ana anjoka inu, sanauze anthu choncho. Anthu kuti amabwera kuti azabatizidwe, akuti ana anjoka inu. Chifukwa chani? Amadzudzula tchimo. Masiku ano ukabwera khalidwe lina lona kuti samachule tchimo iyayi. Akuti kachula tchimo ti akhumudwitsa anthu. Ndeti Chikhristuso chimenechi? Akuti tisingozungulira osachula tchimolo iyayi. Kumangoti ayayi zofoka. Aliyense aone zofoka zake ziti. Machimo. M'malemba oyera, m'Baibulo, palibe lulo limene amagwiritsa ntchito kuti zofoka. Ayi. Mukawerenge uthenga kapena m'Baibulo malemba oyera, simukapeza akuna kuti Ambuye Yesu anakuti ayi ndakukhululukira zofoka zanu. Liwu limene lili m'malemba oyera ndi tchimo. Finished. Ndipo kuchotsa tchimo, lapani, tembenuka mtima. Finished. Ndi Ambuye Yesu akafika, anthu angunga Herode uja ndi anthu ake, anthu ena amavutika. Kuyambira ine pano ndikulankhula ine pano. Ambuye Yesu akandikakumana naye, inenso amandichita disturb. Nanenso nimavutika mu mtima. Koma tivutike ndithu. Chifukwa ngati sitivutika, sitikumana ndi Ambuye Yesu. Ina amana natsikana musakhale a Herode alero ya. Chifukwa Herodeyo pali khalidwe lina lachiwiri la Herode. Kuvutika mtima ndikoyambirira. Koma Herode ali ndi khalidwe lachiwiri. Khalidwe limeneli kanene kuti chani pachichewa? Kulankhula zina
koma mtima uli zina kuseliku. Simomwe kukhala ali ndi nkhope ziwiri. Herode ndi wankhope ziwiri. Kamwina ndingani kuti kanithira kuwiri sitikuza kumwa ali ndi nkhope ziwiri. Amasintha manga ngati biri mankwe. Chifukwa Herode akuwauza wavutika mu mtima ndi ali ndi ukali. Akufuna kuti aphe mwanayo tsopano. Ndi akunama. Akuyamba kunama. Akuna kuti pitani kwa usatu aja anzera kumawa. Pitani kafusitseni za mwanayo. Mukakampeza mudzandidziwitse kuti inenso ndidzapite kukampembeza. Bodza. Kunama. Akufuna kuti apezere mwayi woti ampeze mwana uja amuphe. Ndi akuti mukakampeza mundiuze kuti nanenso ndipite ndikatani ndikampembeze. Osangonena kuti mwanayo ndikudana naye bwanji. Anyamata ndi atsikana musakhale ndi khadwe limeneli iya. Anthu ambiri ali ndi khadwe limeneli. Anthu amatha kutisekerera pamasopa kuseliku ali ndi kampeni kuseliku. Iya wero iya jena abesti kandi chani mayina amasiku. Koma mukangosiyana muzamva kuti uja yoto amene amakusekererani uja amakujedani kuseliku akufunirani zoyipa. Ndiye munthu tu ameneyo tu mwana wa Adamu tu amene. Mwana wa Adamu ndi Eva. Herode sali yekha. Alipo Herode ambiri pakati pathu. Ndipo chonde ngati tili ndi khadwe limenelo tisinthe. Ngati munthu tadana naye kapena takwira naye muwuze kuti ineyo sindigwizana nawe pa ABCD. Pamaso ndi paso face to face. Komanso mazemba kuseliku kumapanga zina pamaso kumasekereranazo. Umene ndi ufarisi chipamaso. Herode ndiye ngati mkulu wa anthu amenewo. Anthu ankhope ziwiri. Komanso munthu ukazowera kukhala ndi nkhope ziwiri pena pake umatha kupenga misala ndikuwuzeni. Nanga si anthu awiri akulimbana mwa munthu mmodzi. Wakunjayu amasekerera anthu. Wankatimu ndi munthu wankhwidzi kwa basi. Awiri akamalimbana mmutumu anthu amatha kusokonekera mutu. Anyamata ndi atsikana mukundimva. Mukhale anthu achilungamo. Ngati mukumuna ngati mpali sinthu kapena munthu nzanu musati lero mukumusekera kusali kumuchita zoyipa iya. Nthawi zambiri anthu amiseche ndi Herode. Mukazamuona munthu amene amaona ngati kuti akumva kuyabwa asananene nkhani za munthu wina. Muzamumve nkhani zake iwakutuja ndi wabwino koma uherode watuluka tsopano. Amanamizira ngati akumpembeza mwanayo akukupembeza iweyo kena kano koma akubweretsa zina. Chifukwa tu Herode anzera kummawa atowachenjeza kuti musapitenso kumene kuja. Ukali wa Herode unafika poti mpakana anapha ana ambirimbiri. Pa Chingerezi timatchula kuti the holy innocents. Tili ndithu ndi chaka timakumbukira ana amene anaphedwa ndi Herode chifukwa amafuna kuti aphe Yesu. Taonani munthu amene amafuna kukampembedzera Ambuye Yesu. Ayi. Ndipo tsiriza akuti anzera kumawaja adalowa nyumba naona mwanayo ali ndi mayi wake Maria. Adagwada pansi nampembedza. Pamenepo adamasula katundu wawo nampatsa mitulo ya golide, lubani ndi mafuta amure. Kodi mphatso zimenezi zimatanthauza chiyani? Fa mphatso zimenezi zinditanthauzo. Timvane bwinobwino mundimvese bwinobwino mphatso zitatu zimenezi.
zimene anabweretsa anzere kummawa. Golide ni mwala wa mtengo wapatali kwa basi. Amene ali ndi golide ni munthu olemera. Golide nthawi imeneyo umayimira chuma cha mafumu. Chuma cha mafumu. Ndiye kuti Ambuye Yesu tingane kuti chuma chonse chapansi pano chili m'manja mwake, komanso ndi mfumu wa zonse zapansi pano, ndi analandira golide. Kachiwiri anampatsa lubani. Mukaona kuguwa kuno mupeza kuti tikugwiritsa ntchito lubani, ndi zonunkhira zimene timathira m'moto ndipo otsuma atuluka ndipo timafukiza, amene ndi lubani. Chifukwa chani anapatsa Ambuye Yesu lubani? Wansembe wamkulu. Ambuye Yesu ndi wansembe wamkulu amene akupereka nsembe malo mwa kutiperekera nsembe ife pamaso pa Atate, ndi anampatsa lubani. Mphatso yachitatu, mure ndingane kuti ndi zonunkhira choncho ngati perfume zimene amazithira, amazika nkhalenso m'moto mmene, komanso amazikuta pa mtembo, kakha kuti mtembo kuyikidwa kuti munthu akakha kuti wamwalira pakapita masiku angapo asanunkhe. Kodi mure ameneyo akutanthauza chani? Akutanthauza imfa ndi kuuka kwa Ambuye Yesu pa masautso ake amene akubwera. Chifukwa Ambuye Yesu ataphedwa pa mtanda, azimayi adatenga mtengo wake naukuta ndipo adawika m'manda, ndipo kunabwera Mariya wa ku Magadala ndi zonunkhira mure kuti azayike mtembo uja akuti m'manda muja, koma anapeza kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Mukumbukira zimenezo. Nde mure uja akulosera za masautso ndi imfa ya Ambuye Yesu pa mtanda. Ndiye ine ndimati ndikufunse ninu ana amene muli muno, komanso akuluakulu tili muno, kodi mphatso zimene timabwera nazo kwa Ambuye Yesu nzotani? Golide wathu ndi uti? Ngati tabwera ndi golide, Ambuye Yesu akhale mfumu wathu, palibe mfumu ina kupatula Ambuye Yesu. Ngati tabwera ndi lubani, wansembe wamkulu, tibwere ku nsembe ya misa kawirikawiri, wansembe wamkulu akutitana. Ngati tini mure wathu, sezani mtanda wanu, aliyense ofuna kunditsata ine aseze mtanda wake ndi kunditsata. Mure uja akuyimira masautso a Ambuye Yesuso. Ndiye nkhani ndi imeneyo, uthenga ndi umeneyo. Ndibwerezanso kuyambira kuja, mukhale nyenyezi kwa ena, moyo wanu, zochitika zanu. Kachiwiri, musakhale ngati Herode wa nkhope ziwiri amene adavutika atamva uthenga wa Ambuye Yesu kuti wabadwa. Kachitatu, akutipempha kuti tibwere ndi mphatso. Kodi mphatso yanu ndi otani imene mwabweretsa? Ndiye tipitizeni nsembe yathu ya misayi. Mulungu atithandize kuti timve bwinobwino, timutsatire wationekera pakati pathu. God.
Abale, Yesu Kristo ndiye kuwala kwenikweni kutisogolera ku moyo osatha. Tiyeni tipemphe Atate athu akumwamba kuti kuwala kwa mwana wakeyo kuunikiredi anthu onse okhala mu mtima. Atate, ufumu wanu udze. Eklesia apitirize ntchito yake yosonyeza anthu onse kuwala kwa Yesu Khristu pakuwalalikira uthenga wabwino ndi kuwayanjanitsa ndi Mulungu. Anthu onse okhala mu mdima ndi mu mthunzi wa imfa atsekulire Mulungu mitima yawo pomufunafuna Iyeyo mpaka adzampeze. Akatekumeni alimbikire pa maphunziro awo ndi kukometsa makhalidwe awo poyika chikhulupiriro chawo chonse pa Yesu Khristu Mpulumutsi. Ife tonse amene tili muno tikhale otekeseka ndi chipulumutso cha anzathu powapempherera ndi kuwaonetsa mtima wachifundo. Ndo chanu mverani mapemphero athuwa pamodzi ndi mafuno a anthu onse okufunafunani. Mutiyendetse mu njira ya chikondi tonse tizilondola mapazi a mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu. Nthawi ino ndi ya zopereka zapaguwa. Tipemphe kuti amene tatenga mphatso za Ambuye tisunge tipereka nthawi ikakwana. Zikomo. Tatu
Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Atate, landirani mokondera mitu imene tabwera nayo kwa inu m'dzina la mpingo wanu wonse. Sitikuperekanso golide kapena lubani ndi mure monga adachitira akatswiri nyenyezi aja, koma tikupereka kwa inu Yesu Khristu amene ali nsembe yathu ndi chakudya chathu, iye amene ali ndi moyo ndi ufumu wa nthawi zosatha. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zona ndinkofunika ndikuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, chifukwa chakuti lero mwaulula misteri ya chipulumutso chathu mwa Khristu amene ali nyali ya mafuko onse, ndipo amene adaonekera ali nu munthu wathu wokufawu, mudatisandutsa tsopano kudzera mulemero wa kusafa kwake. Choncho limodzi ndi anjelo ndi alikanjelo, mafumu ndi akuluakulu aulamuliro wamphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba, tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti Oh
ndinoyerada Ambuye nkwenera ndithu tilengeza zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amene adatilamula kuzikondwerera misterizi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kuti adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo amene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi woyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria wodaladala amayi a Mulungu ndi Yosefe wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu wodala ndiponso amartiri anu olemekezeka ndi oyera anu onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu ndi George Tambala episkopi wathu ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu ino Atate achifundo, abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka moyo uno. Mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu, kumene kunafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira,
ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu tikunena mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso timakhululukira adani athu, musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu, popeza kuti ufumu ndi ulemerero ndi ndi wanu wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostolo anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Ukhalenso ndi mzimu wanu. Tiyeni tipatsane mafuno a mtendere. Kankhosa ka Mulungu, Kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la Kankhosa. Ambuye nthawi ino ndiyolandira Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya. Oyenera kulandira ndi Akhristu okhawo amene alibe choletsa ndipo ali okonzeka kulandira. Ana atilitonse a gulu 1 ndi 2
tisabwere kudzalandira nawo. Achipembedzo, tibwere kudzatenga ansembe ndi abrother ndi kuwalozera malo oti akalandirise. Zikomo.
Tipemphere. Atate, kuwala kwanu kuchokera kumwamba kutiwunikire nthawi zonse ndi kutiongolera mzochita zathu zonse. Mulimbitse chikhulupiriro chathu msakramenti loyerali, tizilandira ndi chikondi chokulirakulira mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mulungu amene akuyitanani kuchokera ku mdima kupita mkuwala kwake kodabwitsa, mwa chifundo chake akusanulireni madalitso ake ndi kulimbitsani mtima mchikhulupiriro, mchiyembekezo ndi chikondi. Ndipo poti mmatsata Yesu kwathunthu, amene waoneka lero pa dziko lapansi ngati kuwala kuwunikira mu mdima, Mulungu akupangeninso inu kuwala kuwunikira abale ndi alongo anu. Ndipo pakutha pa ulendo wanu mudzabwere kwa Iye amene anzeru akummawa adamufunafuna potsata nyenyezi, ndipo amene anampeza ndi chimwemwe chachikulu, kuwala kofumira mkuwala amene ali Khristu Ambuye. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikire ndi kukhala nanu nthawi zonse. Pitani ndi mtendere wa Ambuye, misa yatha. Nthawi ino ndi yazolankhula. Oyamba kulankhula ndi oyimira ana atilitonse. Oyimira ana atilitonse, bwerani kutsogolo kuno, zikomo. Ulemu kwa inu Ambuye olemekezeka Ambuye George Desmond Tambala, abambo mfumu ansembe onse, asistere onse, abrother onse, aparish council, agulupa onse, a church council, a Khristu ndi akarumeni onse ndi ana anzanga. Ine ndayima pano kuyimira ana onse orumika kwa ana. Ambuye olemekezeka, ndi mtima okondwa ife ana tonse akuno ku St. Francis Parish Kanengo takulandirani ndi manja awiri. Mumve kukoma mtima mwanu kuti ife takulandirani monyadira tsiku lathu la lero la chaka cha Epifaniya, tsiku limene timakumbukira utumiki wathu ngati ana mu mpingo. Tikudziwa kuti nthawi zonse mumakhala otanganidwa, komabe lero chakukomerani kusiya zonsezo kudzakhala nafe kuno, kudzatilimbikitsa pa chikhulupiriro chathu ndi utumiki wathu ngati ana. Ambuye tikuti zikomo mwatilemekeza kwambiri. Tikudziwa kuti uno ndi ulendo wanu wachitatu kufika kuno ku St. Francis Parish Kanengo. Munabwera pa Vocation Day, munabwera pa tsiku lothandiza osauka ku Mpale Outstation, ndipo lero pa tsiku la Epifaniya, tsiku la utumiki wa ana. Tikuti zikomo tiwaombere m'manja tonse. Ambuye olemekezeka, ife ana anu takunyadirani nthawi zonse. Tikupempha kuti ngati nkotheka mudzabwerenso kudzatipatsa sakramenti la ulimbitso. Kwa ife ana tonse, tiyeni tipitirize kukonda kupemphera, kubwera kuti litonse, kutumikira Ambuye mwa moyo, kulumbikira sukulu ndi kumvera makolo amene ndi Mulungu wathu wachiwiri. Paja chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu, ndipo mmera mpoyamba. Sindingachoke pano osanena zikomo kwa bambo mfumu pa chidwi chomwe mwaonetsa pa nthawi yonse yomwe takhala tikukonzekera chaka chathuchi.
limodzi ndi onse amene atithandiza m'njira zosiyanasiyana. Mulungu akudaliseni. Zikomo Ambuye olemekezeka. Zikomo chifukwa cha kumvesera kwanu. Otsatira kubwera kutsogolo kuno ndi Mr. Felix Washon, omwe ndi wachiwiri wa pampando wa Parish Council, omwe akuyimirira akhristu ndi akachikumeni apa parish pano. Ndipo iwowo akamaliza atidzusira abambo mfumu Father Thomas de Wende Pouya, omwenso akamaliza adzatidzusire ambuye olemekezeka Archbishop George Desmond Tambala kuti atilankhule. Bambo Felix Washon, bwerani kutsogolo. Zikomo. Ulemu kwa inu olemekezeka ambuye Archiepiscopi George Tambala, amene muli Archiepiscopi wa Archdiocese yathu ya Lilongwe, tikuti zikomo kwambiri takulandirani kuno ku St. Francis. Ulemu kwa abambo mfumu Bambo Thomas komanso ansembe onse amene tili nawo lero kuno, a brother, a sister, a gulupa, anzanga a parish council, atsogoleri ama church council onse, komanso tonse amene tabwera lero kuno, osayiwala ana athu. Moni onse. Ambuye olemekezeka, lero ife a Kristu akuno ku St. Francis ndife odzazidwa ndi chimwemwe. Chifukwa chonena kuti takhala tikuyembekezani kuno kwa nthawi yayitali. Ndiye popeza chinakukomerani kuti mubwere lero kuno mudzapemphere nafe pa chaka chimenechi, chaka cha Epifania, tikuti zikomo kwambiri. Mawu ambiri ndilibe, ndikukhulupirira kuti mwana uja wanena kale mawu amene tinakatha kulankhula kuno, koma kwakukulu ambuye mene mwaoneramo akhristu ambiri anapemphera misa ya mmawa, chifukwa chonena kuti misa ino tinakonzera kuti tipemphere ndi ana, koma kuno ambuye tili kwa Khristu ochuluka. Parish yathu ino tili ndi ma church 5 kuphatikizapo ma outstation amene alipo 4 ndi church chachino ngati 5. Ndife akhristu ochuluka ndithu kuno. Ambuye chipembedzo timachitsata bwino ndi chodzaza. Ndimafuna kuti ndipereke uthenga umene wachokera ku parish executive. Ambuye a parish executive akupempha kuti parish ino ya St. Francis ikhale parish yanu. Mudziti mukayenda muzikumbukira kuti muli ndi parish yanu, muzibwera kuno kudzationa pafupi monga ana aja ayimbira nyimbo yathu yokuti ambuye muzibwerabwera. Si choncho? Mbuyomu tidapempha kwa adini a Bambo Zulu komanso kwa Mosinyo Thawale kuti mukatipemphere kwa ambuye kuti adzabwere kuno paparish tidzaone. Ndife okondwa ambuye kuti lero mwabwera. Monga mwamvera tili ndi ana ambiri ochuluka amene amafika kuti litonse kuno, pozindikira kuti mmera mpoyamba ana amenewa timawalimbikitsa Saturday iliyonse kuti azibwera azizapanga maphunziro awo, ndipo amabweradi mwa unyinji wawo. Mwamva akupemphani kuti chaka chino mubwere nokha mudzapase sakramenti la ulimbitso. Tikhulupirira kuti mukamakonza programu yanu muyikapo kuti ulendo uno mubwere kuno ku St. Francis mudzapereke sakramenti la ulimbitso. Ndi mawu amenewa olemekezeka pajana ena kuti tibe mawu ambiri, kwa ife ndi chimwemwe chodzaza saya chimene tili nacho chifukwa chakuti chinakukomerani kuti inu mubwere mudzacheze nafe kuno. Ndingokukumbutsani kuti achairledi a Archdiocese a Mayi Rupiah
amachokera kuno. Ndiye tiyatuma omwewo kuti azikakukumbutsani mukamakonza kalenda yanu kuti kuno muzibwerabwera. Zikomo kwambiri. Ulemu wanu ambuye olemekezeka George Desmond Tambala, archiepiscopi wa archdiocese yathu ya Lilongwe. Ulemu kwa Father Thomas Msalala, amene ndi a director wa PMS mu archdiocese ino. Ulemu wanu Father Sunda, amene mumakhala nafe nthawi zambiri wa MMI missionaries. Ulemu wanu a brother onse, a sister. Ulemu wanu atsogoleri a papalish pano. Ulemu wanu a Kristu onse, makamaka eni yake chaka chalero ana athu. Ndione ngati network ilipo bwino bwino. Hello. Mwina network yavuta hapo. Hello. Tathokoza. Ine mawanga ndi kuthokoza ambuye posankha kubwera kuzakondwerera chaka ichi ndife. Ndi chaka chachikulu ndithu. Ndipo mu Orthodox mpingo wa Orthodox chakachi amachiwerenga ngati ndi Christmas. Ndiye ndi chaka chachikulu ambuye Yesu amene akuziululira kwa anthu onse. Tathokoza kuzatisogolera mu mapemphero alero. Tathokozanso kuzalimbitsa ana a Kristu ndi akatekimene mu parish yathu ino ya St. Francis. Ndipo pa parish pano utumiki wa ana ukuyenda ndithu. Ndipo tikuyesa kulumikiza maprogramu awiri amene nditili tonse program ya kale komanso program ya tsopano ya PMS. Taona kuti maprogramu awiri wonsewa kuwalumikiza atha kuthandiza ana athu kukula moyenera. Ndipo ndi mwayi kuti tipemphe makolo kuti tiziyendera limodzi ana abwere ku maphunzitso. Loweruka lililonse timakhala ndi ana osachepera 1000 pa parish pano. Chifukwa program yathu ndi ya zaka zambiri, kutengera mwana pamene ali 4 years kuchisawawa mpaka ulimbiso, kenaka akalandira ulimbiso palinso zaka zina kuti aphunzirebe. Ndiye tikuthokoza kwambiri aphunzitsi amene amatithandiza kuti program imeneyi yitheke. Ambuye akudaliseni aphunzitsi nonse. Mwapadera ndithokoze kwaya yathu ya lero imene yatiimbira. Tiawumbire manja anawo. I think papalichi pano palibe kwaya imene ingapambana kwayayi. Tithokozenso mwapadera amene anazipereka kuphunzitsa ana kuti aimbe, anasiya ntchito zawo ndi kubwera masiku angapo. Muyimirire tikuoneni. Amene anabwera masiku angapo kuza tiawumbire manja. Mwagwira ntchito yotamandika kwambiri. Ambuye akudaliseni. Ndipo mu parish muno tikuyesa kuti aKristu onse athandizidwe moyenera, okalamba, azibambo, azimayi, achiyamata, komanso ana. Chifukwa mpingo ndife tonse, siwo sankhidwa okaye. Ndipo tikupempha kuti tonse tiziyendera limodzi mutumiki umenewo. A vice chair fotokoza kale kuti tili ndi ma outstation 4. Koma ambuye vuto lathu lalikulu
ndi kuchepa kwa machalichi athu. Tili ndi machalichi atatu amene ndi ochepa kwambiri kutengera chiwerengero cha Khristu: St. William's kumpale, St. Thomas kwa Nchokwe, St. Catherine kwa Chatata. Koma vuto lathu lalikulu kuposa ndi St. Catherine, chifukwa kumene kuja malo athu a mpingo boma linasankha kuti likhale malo awo, si ife toka aye, koma malo onse amene azungulira apo, ndipo tinapasidwa ndalama kuti aye malowo muwasiye akhale aboma mu chaka cha 2008. Ndipo tikasaka malo ena kugula kuti mwina chalichi tikamange kumene ku anabweranso aboma kuti malo awonso aye apemphe nawo. Ndiye kuti sopano tavutika, sitikuziwa kuti kukhala bwanji kutsogolo. Ndiponso machalichi onse machalichi atatu onse tiyenera kumanga akulu, ndiye kuti ntchito ilipo. Tikupempha Akhristu onse kugwirana manja kuti ntchito iyi yigwirike ndithu. Makolo athu amanena kuti ndayiwala chimene amanena. Amanena kuti kukwatirana kwa mpezi okwatira kwa mpezi saopa kung'anima. Kutanthauza kuti mene tavomerera utumiki tisaope kulemera kwake. Tiyeni tigwirane manja ndi kupitiliza utumiki wa Mulungu. Tiuthokoza mabungwe onse amene amakometsa moyo wa parishi. Kuyambira Mande mpaka la Mulungu Ambuye, Akhristu sasowa pa parishi pano. Mamawa, misa, komanso madzulo, masana madzulo amabwera ku misonkhano yosiyana-siyana. So tikuwayadira mabungwe amenewo ndi kupempha kuti apitilire. Pakati pa anawa pali ena amene akwanitsa zaka zoti sangakhalenso nawo mu utumiki wa ana. So ndiye kuti ayenera kulowa mu utumiki wina. Ngati tasunga ana akulu pakati pa ana ang'ono pali zinthu ziwiri. Chinthu choyamba, akulu aja sakukulanso. Kukula kumavuta. Muona mwana wokula amene akutengera machitidwe a mwana wang'ono. Chinthu chachiwiri ndi kuti kuphunzitsa ana ang'ono limodzi ndi achinyamata kumavuta. Chifukwa pali zina zimene tiyenera kufotokoza kwa achinyamata, koma ngati ana alipo tingachita chiyani? Manyazi. So pachifukwa chimenecho alipo amatamando amene akula, aliponso othandiza misa amene akula kale, aliponso othandiza misa ena kungoyimirira akuposanso ansembe. Palinso ena akwaya ya ana. Kwaya imeneyo alipo ena amene akula. Ndiye onsewa tinawakonzera ma certificate kuti lero mwapanga graduate. Kuyambira tsopano akwaya mungayimba limodzi nawo mu kwaya ya St. Philomena, imene ndi kwaya ya achinyamata. Komabe tidziwiretu kuti kwaya ya achinyamata ikutengera achinyamata. Mukazapezeka kuti mwakwatiwa kapena mwakwatira, mupita ku makwaya akulu. Chifukwa
pamenepo ndi kwaya ya achinyamata. Ndipo ena amatamando amene sanakwanitse zaka za 15 tipempha kuti mungayimba ndi anawa, koma amene aposa kale 15 afika kale 15 kupita kuntasi pepani kusogolo chitumbuka tsopano. So amene adusa kale zaka zimenezo akayimbe nawo mukwaya ya Filomena. Othandiza misa chimodzimodzi. Ndikukhulupirira kuti tamvetsetsana bwinobwino. Tsopano Ambuye mwaulemu ndikupempheni kuti mubwere kutsogolo mudzawapatse ma certificate kenaka mutilankhule. Moni nonse. Poyamba tipereke ulemu kwa Ambuye olemekezeka Ambuye George Desmond Tambala amene ali archiepiscopi wa Lilongwe Archdiocese. Ulemunso kwa bambo mfumu bambo Thomas Puya komanso ansembe ena amene amathandiza kuno. Ulemu kwa atsogoleri tonse, asisteri ya brother, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Ngakhale pa listi yoyankhula palibe, koma I felt duty bound to say something molingana ndi ofesi yathu ya PMS. Uthenga waukulu umene ndabweretsa ukhudzana ndi ife ana pamene tikukondolera chikondolero cha Epifane. Chaka chimenechi cha Epifane mene tikupanga celebrate lero ndi chaka cha Universal Church. Kuti mpingo wonse Katolika chaka chimenechi tikupanga celebrate lero pa 7 January. Koma uthenga waukulu umene ndafuna ndipereke ndionena kuti chaka ngati chomwechi pa diocesan level tapanganso arrange kuti tikapanga koma mwezi wa August kumponera. Kuja tinalephera chaka chatha mukumbukira? Ya kumponera zonse tikapangidwa arrange bwinobwino tidziwitsana modzera mwa atsogoleri athu maparish osiyanasiyana. Tinasintha madeti awa polingalira ndi mavuto amene adatilepheretsa chaka chatha amati the foreseen danger, vuto limene taliona patsogolo kuti mwina likhoza kubwerezanso. Nchifukwa yake tidakhala pansi tinaona kuti mwina tisinthe kuti January amakhala mavuto ambiri, tikayike mwezi umene sitingakumane nzovuta zambiri ngati Mulungu alole choncho. Chabwino aphunzitsi atili tonse tilipo, aphunzitsi atili tonse pamene mulipo tangoyimirirani. Zikomo kwambiri aphunzitsi atili tonse. Pali scientist wina amene dzina lake ndi Isaac Newton adanena kumawu kunena kuti that I'm able to see far, it's because I've been lifted on the shoulder of the giant. Kuti ndikuona patali nchifukwa yonena kuti wina wandikweza pa mapewa pake nchifukwa ndiona patali. Anayawa kuti aziona patali amene wasenza pa mapewa pawo ndani? Aphunzitsi amenewa. Tete waombere m'manja aphunzitsi. Zikomo kwambiri tikhale pansi. Chomaliza timafuna tilimbikitsane kuti ana ife tikhale ana omvera makolo. Mwana amene amamvera makolo, amene amalemekeza makolo, amanyaditsanso makolo. Koma mwana amene samvera makolo akamapupuluma akamapuluputsa manyazi amagwira mtengo. Simaterere? Amachita manyazi makolo. Nde tiyeni tiyesetse kukhala amakhalidwe abwino. Ambuye atilalikira pano akambaza star, nyenyezi, kuwala. Akutero kuti pa dziko lapansi pano pali zolengedwa ziwiri, ma insects awiri amene amapanga behave mosiyana akaona kuwala. Ngumbi mmazidziwa? Mphemvu mmaidziwa? Ngati kuli mphemvu mwachitsanso, ngati kuli mphemvu kuli mdima. Mukayatsa light mphemvu imathawa imang'ambika eti. Pamene mukayatsa light ngati kuli ngumbi imathamangira ja. Nde ife titsatire behavior ya ngumbi eti. Munthu amene amachita makhalidwe abwino ameneyo timtenge kuti ndi khalidwe la ngumbi.
munthu amene amadana zinthu zabwino amadana nkuunika amene timtenge kuti nkhalira chani la mphemvu ndi aliyense adzika pa yekha eti kuti kodi ine muja mmakhalira muja kwathu ku nyumba ndili mgulu liti la ngumbi kapena la mphemvu. Chabwino nathokoza kwambiri natero kuti ansakatenthe bulengete koma ndingokupatsa moni. Tathokoza kwambiri ambuye olemekezeka zatiyankhuleni. Maulemu onse aperekedwa kwa ine ndikuthokoza kwambiri. Choyambirira ndithokoze inu ana amene mwationetsa zodabwitsa. Zodabwitsa zimene taziona muno ena mwa ife tili panja apa mwina sitinaone, koma lero kwa ine ndinothokoza Mulungu kwambiri chifukwa cha mphatso komanso chikhulupiriro cha inuyo ana. Mwakonza misa ino mwadongosolo, mwayendetsa mwaulemu. Ndichuleponso pano amene amalengeza pano, mwagwira ntchito yanu bwino kwambiri. Enanso amene munawerenga mawu aja mwawerenga bwino kwambiri. Akwaya amene mwatiimbira zikomo kwambiri. Ndikadakonda kuti mparishi iliyonse pazikhala misa za wana osakhala kamodzi pa chaka iyayi. Zimenezi tikambirana ndipo tikhazikitsa posachedwapa kuti ana muzikhala ni misa zanu muzizolowera monga amene mwachitiramo kuyendetsa nsembe ya misa. Zinali bwino kwambiri. Ndeti kuthokozeni. Ndimafunanso ndithokoze bambo mfumu ndi parishi yonse malingana ndi ntchito zanu zabwino zimene mukuzigwira. Mwakamba pano za matchalichi amene ali ang'ono akuchepa. Izi zikuonetsa kuti mpingo ukukula. Ngati tchalichi likuchepa ndi kuti mpingo ukukula. Ndeti tiyenera kuti tikambirane tione kuti kodi vuto limene tingathe kulikonza bwanji. Nthawi zambiri ngati pali mavuto ngati amenewa musakayika bambo mfumu. Mubwere ku diocese timanena nthawi zonse kuti tione mapulani a parishi yanu. Kodi mapulaniwa ndi otani, mavuto ndi otani, kuti pamodzi tikonze mavuto amenewa. Ndiye bambo ndikupemphani ndithu musatope, nimadzoti mumabwera, koma musatope mubwere kuti nkhani zimene mwanena pano tione kuti tichita bwanji. Chifukwa kwa ife ngati mpingo ukukula tiyenera kuti tiuthandize mpingo uja kuti ukule kuposa penepa, komanso akhristu azipemphera malo otakasuka, malo abwino. Ndiye ndikuthokozeni kwambiri bambo. Pano ndili ndi uthenga wapadera kwa inuyo amata ndi atsikana ana athu. Timanena kuti ana kapena achinyamata ndi tsogolo la mpingo, koma kulankhula kumeneku tikusintha tsopano. Inuyo si tsogolo ayi, inuyo ndiye mpingo kumene. Sitisowa kuti tidikire mawa kuti muzatitsogolere, yambaniro lomwe kusenza udindo wanu, musakayike. Ndimati ndipemphe kuti mulimbikitse magulu achinyamata kwambiri pano. Programu yanu ndi yabwino kwambiri. Inuyo amene mwatakupatsani ma certificate kapena kuti mwachita graduate, inuyo tinanunso ntchito yayikulu kwa basi, sikuti muune kuti ndeta tipume pali pano ayi. Palibe holiday. Kudzera mu utumiki wa chinyamata tifuna kuti tikhale ndi maprogramu atsopano kwa inuyo. Ndiye musakayike. Muzitikumbusa kuti kodi zijamunanena zija zitheka liti. Pano tili mu January tifuna kuti magulu achinyamata atsopano makamaka olimbikitsa amene ali achinyamata amene apyola msinkhu woti atha kuthandizira misa, msinkhu woti atha kukhala kumavinira kuguwa kuno. Inuyo tikusowani kwambiri, komanso ena tonse tikusowani. Ndiye mulimbikire zimenezi. Chinanso chimene ndimafuna kuti ndiyalimbikitse abambo mfumu, programu yanu yakuno ili bwino kwambiri ku parish. Ngati kungatheke ndipempha abambo Frank Phiri amene ali pastoral secretary athu atsopano mu archdiocese, ndiye apempha kuti adzabwere kuno mudzaone bwinobwino programu yanuyi, chifukwa programu imeneyi
itakhala kuti ili m'mapalisha onse ingakhale programu yabwino kwambiri. Ndikudziwa kuti tili tonse ili ponseponse mu archdiocese, koma dongosolo lanu likuoneka kuti ndi labwino kwambiri. Ndiye aponso tilumikizane kwambiri. Nkhani ya kubwerabwera kuno kapena ulimbitso, mukudziwa kuti pa 20 mwezi womwe uno tikhala ndi chaka chodzoza aepiskopi atsopano othandizira kuno ku Lilongwe Archdiocese. Tikhala ndi bishop wina. Ndiye apopo kwa ine ndikuona kuti ni mwayi waukulu kwa basi kuti maepiskopi awiri, wina alowera uku, izizi zobwera kunozi sikuti zakhala vuto iya. Tamvana? Chifukwa ntchito inandikulira kwambiri. Kuzungulira Lilongwe Archdiocese simasewera. Ndiye kulikonse anthu amadikira aepiskopi abwere. Koma pali pano ndikuona kuti zitheka. Ndiye tizakumananso pa nthawi imene mukadzakonza tikonze madate tsopano kuti tsopano tizabwere. Ambuye amene adzozedwawa mudzayitanenso muzaone. Ena muna simukuwadziwa iya. Amenewa adzakhala atchula kuti Ambuye Mwakhwawa, Vincent Mwakhwawa. Amenenso ali adzakhala ndi avika jeno anga, koma apitiliza khaso avika jeno anga. Tamvana? Ya ndiye mukhala ndi avika jeno amenenso aliso abishopuso. Muzawalandire ndipemphe kuti mwayitane, mudzadziwe mucheze nawo. Pomaliza ndikufunireni chaka chabwino. Komanso chaka chabwino cha parish ino ya St. Francis Kanengo. Kuti chaka chimenechi tione zina zatsopano. Ndikupemphererani kuti Mulungu akudalitseni ndithu, akulimbikitseni. Ndiye ndibwerezenso kuthokoza onse ana amene mwagwira ntchito pano. Ndikuti zikomo kwambiri, mwatichotsa manyazi, mwatilemekeza. Munanena kuti Ambuye mwatilemekeza. Iyayi, amene ndalemekezedwa ndine. Inuyo ana inu mwandilemekeza kwa basi. Koma ndiye ndithu ndithokoze Mulungu kwa basi. Zikomo kwambiri. Ndikuthokozeni kwambiri omvera kuti tapemphera limodzi pano pa radio ali nafe. Kuchokera kuno ku St. Francis Parish ku Kanengo, Archdiocese ya Lilongwe. Kuno kunali chaka cha Epifania lero la Mulungu pa 7 January 2024. Amene anatsogolera mwambo wa lero ndi Ambuye olemekezeka George Desmond Tambala a Lilongwe Archdiocese. Mawu oyamba anawerenga ndi Tamandani Majawa. Mawu achiwiri anawerenga ndi Samuel Azele. Salimo anaimbira ndi Shalom Chinyenye, Joyce Kadzuwa ndi Monica Paulo. Aleluya anaimbira ndi Florence Chikadzakuwani. Malonje anapereka ndi Isaiah Jonas. Zolengeza anawerenga ndi Caroline Chisoni. MC anali Patience Singano. Kwaya yomwe inatsogolera mwambowu inali ya St. Francis Parish Holy Childhood. Makwaya mistress anali Monica Zakeo ndi Jennifer Moses. Keyboard kapena kuti limba anaimba ndi Matthew Sylvester. Kuchokera kuno ku St. Francis Parish ku Kanengo, area 25 mu Archdiocese ya Lilongwe, munali ndi ine mulutsi wanu Kelvin Mbewe. Pitirizani kumvera radio ali nafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Pempheleni selu Filiko Maria, Mama, chidziwe za Mulungu Filiko Maria.